Halo guys, ini ada AC portable merek Close Comfort. Kalau di istilah di nameplate-nya ini namanya personal air conditioner dengan tipe PC9 Plus. Ini seperti AC Windows ya, depannya ada evap, kemudian atasnya udara dinginnya keluar, dan di belakangnya keluar udara panas. Ini menggunakan refrigeran R134A, konsumsi daya 300 watt. Ini made in China dan desainnya dari Australia. Tapi ini kalau di ruang tertutup nggak cocok ya, soalnya udara panas dan udara dinginnya bercampur. Jadi bagusnya di dekat pintu yang terbuka gitu. Jadi panasnya bisa keluar dan dinginnya di dalam. Thank you.